Ingti Nok-hum Chingrum Amei Ingdeng Throk serdihun aklam kapaman pon. Lakha Krei Throk si sa Chengthenta constituency ka perlo langkhang serdihun aklam Ingdeng Throk Ingti Nok-hum Chingrum Amei Arnisia Pharman kapaman pon. Laso along nilip ni hang ahawar arlo Ingti Ingdeng Kathar taro Chingrum pet pensi bang surihini so se arat amaipi pedoponlo. Bangso Amei along pusar pisar kido anapanta kachingduk mate kachikimo tirim kachingduk ajay mek lemponsi hirjumi chuhang ponrinti. Mai kiching pen ki jut an Central Committee Ingti Nok-hum Amei phu pensi chapahem phu ponlo lapen Ingti Nok-hum Chingrum kong chunbang gotom Ingti pensi aluhi pachini pon. Lapen bang solong sa Chengthenta havar Ingti Nok-hum Chingrum Amei phu Dilip Singh Ingti Kong Hai Ingti Dun Mai Phu Sem Ingleng Bidisar Ram Singh Ingti Atumpen Kupiko Sonsi Hemisi Purial Kachinghon Seroi Thek Anparta Kacharap Chito Thek Jima Pu Hai Huyalam The Chathan Chimompon So Chengthenta Pen Chomang Ingti Report Kirby Daily News. Kupiar Puma Chalo ma to bili harmony Ingti Nok-hum Chingrum Amei long kong chun bang no tamen na puke yang ton pechini dat to puke mai phu lo Ingti Nok-hum Chingrum Amei long man phu ada pil bang ke so Chengthenta habar Ingti Nok-hum Chingrum Amei long mai phu lo lang ta tamen anang lita adul mai phu lo habar ba so Chengthenta habar ke tamen anang li ke dak so Chengthenta habar Ingti Nok-hum Chingrum Amei long abidisa lo Laban pini labang so nalitum la Ingti Nok-hum Chingrum Amei along East West Pangrum pet pen tong gibig la nilitun piningan ke Ingdeng Throk lo pangrum et unelang sta aning kanlang ta lang tum hapupen bahini bang thom bang pli bang pholo pusan lang stong woi lo senitum an kalang litum long taki pali daim phani tum bori lo je isibat litum Ingti Ingleng taro litum isibat Nok-hum gedi phani tum beta chup pidam apa pokala tum phan tame Lapen pini labang so jay mek long bang pan bang pu bang ki lapen kitutong dolo dak nilitum pining chilang amlo pulutang te chuning amande pining naung chuning nilitum 1400 suse chuning chitong sita pining bang naung mucha pining bang ke nilitum 1600 ta suse chiar teng nilitum la chiar gibya teng pulutang te kangde labang so jay mek ipachun na phan kumarne leaders tum phan la son kichurap chahang mate na ipiduna son doi nilitum leader ko bang kanil tum ini ani antame chahang nam dela je application ji pilo ko chupisi ni tum halaram tha pani tum chahang nam dela mithang jongjung hajera chongba chot sitame je Ingti Nok-hum Chingrum Amei helong chipido nei ko pensi ni tum mane thore si sekai si hini jola pasang ki chirung dan si pachon bok lapen labang so Amei long non kibang di la election apu thak pini la son kiching wai ching sai la son padupon nilitum bangke ha prang dala son si kiching wai je la ke nilitum politics palut nang ne jongjung mane individual kumani ka support dota haiji ka support gat lo sepen non man gini tum la politics ke jelang politics la phan jok ang balasan la phan cherap nang poni tum la bang ching wai ponawe lapen non la nang tum nak 17 nong suteng den talong kibang pe tak so suteng den ta ko suteng silong la son kiching thuramu la son thai kon long ma kone ching thur nilitum dak ke bang pen ke thek damlong ke la peno tu teli masi ching thu the tilang la pu bang kali ching thu lo jenon na son dak serdihun aklam along tame la bandewal tame non hat sigi kim lo la ta isi a develop lo la pena open space tame la dak do lo la ta isi develop lo la pena kola school repairing non helang la ketang kala tame mirak la ta isi develop lo si develop ba be pin pe kali develop do lo la pena ko isi kenang son mangla ali bang ke chela bang sa ba sik chat si la khai Dr. Tuliram long hang alang ni tame karbe khai phang chung hon thekti bang pen karbe long phan alang ni kachip baching thuri phan galang ni body pick si alang ni phan si ning thelo jelas bang so hawa tame alang ni hoi pen si anso se paching thuri phan ma kapon tu ko tane chung ni pon